Беренсе 5 урында тора. Или алғанда менә бөтөн һатҡан, етештергән итте, һөттө, йөндө, икмәкте, шәкәр сөгөлдөрө, ҡомбағашын бергә ҡушһаң, иң күп продукция биргән Тәтешле районы һанала. 1 гектар ерҙән центнерҙән башняға условный корма единицаһынан алына. Уларҙың 16,5 центнер сыға һәр бер гектарына. Ерҙең сифатын алып та иҫәпләнә ул. Миәкә районы икенсе урында тора, 13,5 центнер һәр бер гектарына. Бында инде кермәгәндәр комплекстарына. Әйтергә кәрәк, малхана буйынса, эре мөгөҙлө хайуандар буйынса беҙҙең Миәкә районы тора 4-нсе урында. Һыйыр малы буйынса, эре мөгөҙлө мал буйынса 5-нсе урында, һыйыр малдары буйынса 4-нсе урында. Иң күп маллар беҙҙә. Хәтта беҙҙең площадьтар самалы. Башҡа ҙур райондар беҙҙең площадь менән алғанда ҙурыраҡ райондар ҙа бар. Һөт етештереү, ит етештереү буйынса ла беҙҙең күрһәткестәр бик күпкә артыҡ. Октябрь гәзитендә бына уҙған номерҙа сыҡты. Мин һәммәһен дә әйтмәйем. Әлшәй, Бишбүләк, Миәкә, Стәрлебаш анда, Йәрмәкәй бер кергәндә шул райондар менән беҙҙең нейҙең хужалыҡ, ауыл хужалығы буйынса нисәнсе урындарҙа тора, улар яҙылған. Әйтә килә, был үҙебеҙҙең мына шул халыҡ эшләгән арҡаһында, ауыр-ауыр тип ултырмаған арҡаһында, ауыр булһа ла эшләргә тырышып, үҙҙәренең көнкүрешен яҡшыртырға уйлағандары өсөн килеп тыуған хеҙмәт емеше тип әйтәһе килә. Бер тин аҡса булмайса, Стәрлетамаҡ строй организация төҙөй бит инде. Әле бер тин түләнмәгән. Быйыл планға керетеп, быны яңы уҡыу йылына, яңы уҡыу йылына, значит, оплатить итергә, балаларҙы яңы уҡыу йылына керетергә. Бына һәм Күл ауылы да общественный культурный центр төҙөлдө бит инде, клуб 150 урынлыҡҡа. Бына һәм фельдшерская, акушерский пункт, школа. Был минең тыуған ауыл. Мин әйттеләр, мин 11 йылдан артыҡ эшләйем. Если үҙемә бармаҡ кәкере булған был хәлдә, мин әллә ҡасан анда шул клубты или общественный центрды төҙөп ҡуйырмын. Әммә мин ул нигә барманым? Мин уҡыған мәктәп, 25 йылғы һалынған мәктәп. Фельдшерская, акушерский пункт бөгөн частный, индивидуальный кеше күсеп киткән кешенең йортонда. Клуб 13 йылда һалынған неде, 30 йылда күсереп, уларға бирәһегеҙ тип ышанам. Бына минең әйтәһем шул. Һораулар булһа, пожалуйста. Артистлар да көтә, бик тиҙ генә оперативно. Кемдәрҙән инде сораулар? Миңа да бер сораулар юк. Пожалуйста. Бу берничә җир бу минем сорау гына түгел, бөтен иптәшләр соравы да буладыр инде бу. Телевизор бик начар эшли. Мин бер иптәштән ишеткән идем, имеш сүз бара икән, димәк сүзне куярга дип. Ул сүз точно микән, түгел микән? Яшәр булса да әйләнеп күрсен, сатмаса да, ишәргә дә әйләнеп күрсен дигән шул бара. Бына был телевидение буйынса нимә тип әйтәм? Действительно, был яҡта бик насар күрһәтә, ул Зиндәр ауылында ла, һеҙҙә лә бит инде. Беҙ күптән түгел генә Өфөнән кешеләр саҡырттыҡ. И президент ҡала письмо әҙерләгәйнек. Беҙҙең бит инде ул элек планға кергәйне. Почти өс йөҙ ҙә һикһән алты метрлы ни күтәрелергә тейеш. Бик ҙур нидә, ни икән. Ә хәҙер инде әйттеләр, андай нигә бармаҫҡа, где-то бер өс урынға ҡуйырға, өс урынға. Шул иҫәптән Тимәш яғына тигән ни бар. Но пока конкретно әле проекты юҡ, был направлениедә беҙ эшләйбеҙ. Эшләйбеҙ. Алла бирһә, ну, теге Ғәләүҙең сихырлы лампаһы юҡ теге. Нимә? Ну, киләсәктә наверняка барып сығыр. Нисек тигән халыҡ барырға тейеш. Бына әле мин ултырып ҡына килгәндә Успехтан бер ике пар ирле ҡатын йәштәр нитеп һорап килдем. Тоже мин әйтәм, күрһәтәм, беренсе программаны күрһәтә ти. Ә икенсе программаны ти, антеннаны борорға кәрәк ти. Антеннаны борһаң ти, беренсеһен күрһәтмәй ти. Шуға күрә проблема бар. Был направление эшләйбеҙ. Икенсе һорауығыҙ, так, бына миңә Истанбуллар бар ине, бында Шатмандан яҙғайнылар. Письма. Телефон нейҙе яҡшыртыу буйынса телефон дополнительный телефон номерлары ҡуйыу буйынса тоже әйтергә кәрәк, быйыл планға кергән ул. Был направлениедә телефон буйынса Исламғол Шатман нейҙе эш башланасаҡ. Дополнительный номерлар булыр, реконструкция, строительство, яңы строительство буласаҡ. Өсөнсө һорау, бына урамдар асфальтлай башлағас, беҙҙең юлларҙы асфальтлау туҡтаттылар. Ну, планға керетмәйҙәр, планға керетмәйсә булмай бит. Бына мин быйыл ноябрь айында президентта булып, дополнительный 5 километр беҙҙең планға керттегеҙ әле, бына райцентрлар менән колхоз үҙәктәренә тулыһынса асфальт барып етмәгән тигәс, 5 километр һорайым, нейенән включить тип ҡуйҙы нигә президент. Әле планда ҡаралған, планда ҡаралған. Әммә ләкин 5 километр түгел, но обычно әйтәләр бит, планға кергәс, бына әйттем бит, торбаһы бар, изанты бар, планда шунса шулай оҙонораҡ эшләргә кәрәк ти. Шуға күрә мин дә әйтә инде, значит, ошо булғас, ҡалғанын тоже ана шул төшөнөп эшләргә. Һеҙҙең яҡҡа бына ҡала башлайны бит инде, Зилдәр яғына. Если не булһа, һеҙгә энное количество яҡҡа и икенсе яҡтан Сотай Варьян ауылынан тияҡҡа. Пополам. Күпме километр була, бына шулай иттереп был эште лә башҡарырға тырышасаҡ. Шатланып торҙоҡ. Бер ай самасы һыу аҡты. 20 градус һалҡын булған ине, весь заморозил. Весь система. Анан юл яғы. Дамба өйөп ҡуйҙылар бит инде. Ҡуйҙыҡ, короче говоря. Ә өҫтөнә твердый покрытие салынмаған бит инде. Нисә йыл уже. Вот әгәр возможность булһа, беҙ шуны үтенеп торайбыҙ Кәреш ауылдары. Шул юлны рәтләргә и һыуны рәтләргә инде. Ярар, бынһын, нәмә тим? Бынһын да хәл итә торған эш, нәмә тиләр? Дамба һыуылғас, себенка төшөргә Исламғол ауылында рядом бит инде. Унда бер ярты километрҙа юҡ ул юл. Унда бер Беләм мин аны, мин бит шунда йөрөгән кеше инде, әйттем бит, 30 йыл бында. Значит, ә инде теге һыу буйынса, һыуҙы ҡарарға кәрәк, ул эшләнгән әйбер туңырға тейеш түгел бит. Где-то недоработанный. Аны миңә Аны вообще әҙәм көлкөһө кеүек итеп яһап ҡуйҙылар инде аны. Ер өҫтөндә разве һыу можно тотарға мынау 40 градус һыуыҡлыҡта. Аны бит ҡарарға кәрәк. Ер аҫтына салынмағандар торғаны. Ладно, анда яҙып алынған, беләм мин аны, күрше. Иптәшләр, бында миңә ҡағылышлы вопрослар, конечно. Хәбир Хәдәевичкә ҡағылышлы түгел. Тәүлә вопросларға отвечать итәм, ана әйҙәр. Бына абзый, теге 20 йорт турында. Һеҙҙең урамдан һорап сыҡтым специально. Һеҙ әйттегеҙ, һыу керткән ваҡытта беҙгә һыу кәрәкмәй, һәр беребеҙҙең өйөбөҙҙә һыу тинегеҙ. Шулай бит? Шул килсә, шунан торҙо ҙа ҡалды. Шунан газ кереп китте бит инде. Сложный вопрос, конечно. Но әгәр ҙә үҙегеҙ һәр берегеҙ газ тураһын ҡалдырһағыҙ, һыу үткәрәбеҙ киләһе йылға. Бына ул турала вопрос әллә ҡасан ҡуйылған, киләһе йылға Алла бирһә керетәбеҙ ишанлыға. Әгәр ҙә газ тураларын үҙегеҙгә ҡул белән ҡалырға тура килә бында. Бында ҡул көсө күп кәрәк була. Шулай, бына хәҙер экскаватор ҡул буйҙан-буйға ҡаҙый алмай, үҙегеҙ ҡаҙыйһыҙ, керетәһегеҙ. Торба булды арала. Шул собраниелә беҙ ул һыу мәсьәләһен дә аңлаттыҡ, газ мәсьәләһен дә аңлаттыҡ. Бына шунда общий хәҙер шуны һөйләп күрһәтергә тура килә, конечно. Ну, ул һыу, во-первых, беренсенән бөтөп китмәгән, шулай. Икенсенән аның я көҙ килеп етеү белән торбаһын урланылар бит. Һыу өҫтөндә ятҡан алюмин торба. Торбаны просто беҙ инде кәреш тотоп тормаһын тип керетеп бөтөрөп ҡуйҙыҡ. Планда бар ине, ул торба поступа етмәне, килмәне бит инде, законный үҙенең торбаһы. Килмәгәс беҙ аны алюмин торба белән кәреш тотоп япаланманы, алюмин торба белән салғайныҡ. Шунан барып ике торбаны урлап алып киттеләр, и һыуһыҙ торҙолар. Һыуһыҙ торғас бит инде ул ер өҫтөндә ятҡан торба туңа. Икенсенән, һәр бер кеше һыу керетеү белән, әһә, миндә һыу булды тип, ҡарап ауҙа һыу утырға тейеш түгел. Һыу юҡ икән, йүгереп сыҡ, бар колонка янында, был колонка янында юҡ икән, бар һыу буйлап ҡаяҙыр барырға кәрәк. Бар ерҙә лә шулай, һыу миндә әллә Шатманда теге рәхәтләнеп кенә һыу. Һыу булмаһа йүгереп менәләр, егетләр, ана Зөфәр белә дә, ни белә. Һыу булмаһа ҡарайһың инде, колонканы ла сығып таҙартаһың. Хуть ҡара, хуть. Бына мин үҙем Исламда һыу белән торам шулай, нисә йыллар. Әгәр мин өйҙә булмаһам, шул колонкала һыу булмай. Как мин ҡайтам, шул колонкала һыу була, потому что мин йыйыштырам, алып сығам, ҡарап Көрәтәм, ҡаҙытам, йөрөтә йөрөйһөң артынан. Шунда ғына була ни абзый. Ярты метр Улаға тирәнлектә ул. Мусин Хәбир Хәләвич килеп рәтләп бирмәй аны. Шуның өсөн аны раз эшләп биргән, уход яһарға кәрәк. Уход һеҙҙең өҫтә. Кем һыу белән пользуется, шуның өҫтөндә. Мына шулай, ну аны доводить итәрбеҙ яҙғылыҡҡа, конечно, хәҙер ул. Аны йөрөп ҡарап сыҡтылар, ҡая туңғанын да белмәнеләр. Тегендә фактически сыу бар, ә? Мына шул вопрослар, шулай иптәшләр. Бу һайлау мәсьәләһе белән. Мына бындай составта әле йыйылғаныбыҙ юҡ ине. Әле составта һөйләштек, конечно, был һайлау буйынса беҙ күп һөйләнек, бер бит ҡат-ҡат һөйләгәндәр, әйтерҙәр, быны инде нисә мәртәбә һөйләйбеҙ тиерләр, шулай бит. Ну, шулай булыуға ҡарамаҫтан, мына беҙ бит инде кандидатлар белән осрашабыҙ тип әйтәбеҙ. Мына был Рәсим Батуловичтың үҙенә ҡатыш ҡушылып тип әйтәйек инде. Мына беҙ үҙебеҙ колхоз инициативаһы белән дигән инициатор булып та сыҡты. Хәбир Хәләвич белән Давлетшин Марат Булатовичты күрһәтергә тип һөйләнеп бит инде. Что ул 14-ндә ул депутат булып үтте тип, мин инде колхозларҙан ышанамын. Беҙ хәҙер хәтсеҙҙән бергә эшләйбеҙ бит инде ошо ауылда. Рас, беҙ ҙә һөйләп, шул эш барып сыҡмаҙы, анан кем һөйләр икән тип әйтәһе килә. Шунда инде, шунда күмәкләп бергә эшләгәс, бергә йәшәгәс, моңа тиклем шулай. Ну, нисек тә беҙҙең һүҙ булып сыҡһын инде бит, һүҙ булһын инде тип әйтәһе килә. Икенсенән, Марат Булатович турында, тоже был турында беҙ күп һөйләнеп шулай, үҙе лә килде ул бында, бөгөн эшне юҡ. Марат Булатович белән беҙ тоже күптән эшләйбеҙ, Күмәкләп килеп тигән кеүек, массовый рәүештә килеп һайлайыҡ. Молодцы, ҡалай матур булып килгәнһегеҙ. Бына бит, дуҫтар, насип булғас, бәхет булғас, йылдарыбыҙҙың ниндәй матур миҙгелендә яҙ бит әле ул килеп тороп. Етмәһә иң кәрәкле, иң яуаплы көндәрҙә һеҙҙең менән килеп осрашырға насип булды. Мин бөгөн ысынлап та, ысын йөрәгемдән әйтәм, сикһеҙ шатмын, бәхетлемен. Беренсенән үҙемдә, миәкәмдә, Шатманда, ә икенсенән инде ошо тиклем ихтирамға лайыҡ, ышаныслы, таяныслы үҙебеҙҙең кандидаттарыбыҙ, яҡташтарыбыҙ бит, дуҫтар, күҙ күргән, ихтирамға ысынлап та лайыҡ булған кандидаттарыбыҙ үҙегеҙгә лайыҡ, үҙегеҙгә мәғлүм. Бына Хәбир Хәләфович Мусин һәм Марат Булатович Давлетшиндар. Беҙ уларҙы ихтирам йөҙөнән бер көтөү, именно бына үҙебеҙҙең миәкә ерлегендә сыҡҡан бер көтөү яҡташтарығыҙ, артистар йыйылып ҡайттыҡ. Ошо ауыр көндәрҙә, ныҡ, нисек, яуаплы көндәрҙә сәғәт ярым булһа ла, бер сигенә сәғәткә булһа ла, донъя мәшәҡәттәрегеҙҙе онотоп, малдарығыҙҙы онотоп, эскән ирҙәрегеҙҙе онотоп, беҙҙең менән бына шулай ял итеп, аҙ ғына ял итһәгеҙ, беҙ әлбиттә сикһеҙ бәхетле, шатбыҙ. Дуҫтар, ул бына ошо һайлауҙар ваҡытында ул йолаға кергән, һеҙ аптырамағыҙ. Беҙ бына әле үҙебеҙҙең яҡташтарыбыҙ янына ҡайттыҡ, һеҙгә ҡайттыҡ. Ә бит бөтә Башҡортостан, бөтә район буйлап ошондай һайлауҙар. Хәҙер Өфөлә бер генә артист та тотоп табып булмай. Килгән теге артисттар ғына булмаһа, сит илдекеләр бар ҙа һәр районда. Әле мин әле бер-ике районда булып ҡайттым. Ул шулай йолаға кергән, ул саҡырып китерәләр, тегеләй итәләр, аҡса түләйләр тигән нәмә ул не может быть. Сөнки мин үҙемдең яғыма, үҙемдең кандидатларымны әҙ генә булһа ла, уларға уңыш теләргә, бәхет теләргә, шатлыҡ теләргә мин неужели не имею права тип әйткән. Мин аяҡ тибеп ҡайтам, сөнки мин уларҙы сикһеҙ ихтирам итәм. Ҡасан булһа ла, ҡасан ғына бер генә звонок итә, Гөлсөм, ҡайт, беҙҙең Шатман халҡына килеп бер рәхәтләндереп, көлдөрөп кит әле тиһә, мин уж 3 сәғәттә бында булам. Сөнки мин миәкәнеке. Вот так вот. Дуҫтар, хәҙер инде ул элеккегеләр һымаҡ сәхнәләргә сығып, әллә нәмәләр һөйләп тороуҙың мәғәнәһе лә юҡ ул, кәрәге лә юҡ уның. Сөнки ысынлап та бөгөнгө көндә бөтәбеҙҙең дә бер генә теләк. Киләсәгебеҙ ҡалған көндәргә ҡарағанда бәхетлерәк, шатлыҡлыраҡ, йылыраҡ, йырлыраҡ, бисмиллалыраҡ һәм дә ки осһоҙораҡ булып килһен инде, Аллаҡайым. Ошо байрам концерты, ул байрам ул бөгөн ысынлап та оло байрам. Ошо тиклем халыҡ йыйылған, шул тиклем матур йөҙҙәр, күҙҙәр күрәм. Ошо байрам концертыбыҙ бары тик һеҙҙең өсөн. Ҡаршы алығыҙ. Башҡортостаныбыҙҙың атҡаҙанған артисы Вәкил Йәләлетдинов йырлай. Күҙҙән күҙгә осрашҡастан әллә донъя нурға батты, Аҡ булып ҡунып, аҡҡарлар аҡ сәскә атты. Гөлназ, Гөлназ, күҙҙәрең Гөлназ, һинең күҙҙәр иттеләр наз. Үҙең иттең, бүләк иттең, мәңгелеккә миңә, миңә нурлы яҙ. Гөлназ, Гөлназ, күҙҙәрең Гөлназ, һинең күҙҙәр иттеләр наз. Үҙең иттең, бүләк иттең, мәңгелеккә миңә, миңә нурлы яҙ. Елдә йырлай, һис бер тынмай, һандуғастай моңло турғай. Башты еңеп, йәнле яҙҙан ҡалдырып киттең туғай. Гөлназ, Гөлназ, күҙҙәрең Гөлназ, һинең күҙҙәр иттеләр наз. Үҙең киттең, бүләк иттең, мәңгелеккә миңә, миңә нурлы яҙ. Күҙҙәр күҙгә осрашҡасан, әллә донъя нурға батты. Аҡ күбәләк булып ҡунып, аҡҡарлар аҡ сәскә атты. Гөлназ, Гөлназ, күҙҙәрең Гөлназ, һинең күҙҙәр һибеләр наз. Үҙең киттең, бүләк иттең, мәңгелеккә миңә, миңә нурлы яҙ. Мәңгелеккә миңә, миңә нурлы яҙ. Мәңгелеккә миңә, миңә нурлы яҙ. Хәйерле кис, ҡәҙерле дуҫтар. Һеҙ әле Роберт Тимербаев музыкаһы Валид Илимбетов һүҙҙәренә яҙылған йыр Гөлназ тигән йырҙы тыңланығыҙ. Нур Дәүетов музыкаһы Зәйнәб Биишева һүҙҙәре. Ağlamayın Бел яшь һаман көләс япрак яра, япрак яра киткән. Аңламайым хиссез япрак яра китте, үсеп япрак яра киткән. Аңламайым хиссез япрак яра китте, үсеп япрак яра киткән. Үсеп япрак яра киткән. Рөстәм Яхин музыкасы, «Киек казлар». Киек казлар очам җылы якка, Төркемнәре белән гел бергә. Казлар оча, ә без якын дуслар, Сагынышып килдек күрешергә. Казлар оча һаваларда, Сызылып кала зәңгәр юллары. Казлар кебек үтә, тезелеп үтә, Онытылмаслык яшьлек еллары. Язгы күкрәү, тәүге шашкын хисләр, Бу кичләрне искә ким алмас. Саф хыяллар белән беркетелгән Безнең дуслыгыбыз югалмас. Казлар оча һаваларда, Сызылып кала зәңгәр юллары. Казлар кебек үтә, тезелеп үтә, Онытылмаслык яшьлек еллары. Онытылмаслык яшьлек еллары. Һинең ҡайнар хистәреңдән, Таң биҙәгән сәстәреңдән Алтын нурҙар сәселә, Алтын нурҙар сәселә. Һин йылмайһаң, боҙҙар эрер, Тәнгә ярып яҙҙар инер. Ҡояш ҡыҙы рәсемә, Ҡояш ҡыҙы рәсемә. Әллә ниҙәр бирер инем, Хистәремде үрер инем. Нур сәселгән сәсеңә, Нур сәселгән сәсеңә. Таң юлыңа һин үтәһең, Иркәңде гөл итәһең. Мары егеттәр бейеүен ҡарағыҙ. Рәфҡәт Юнысов бейей. Шатман халҡы шәп халыҡ инде ул. Изге күңелле, сәнғәт яратҡан халыҡ. Бына нисә килһәк тә шул тиклем алҡыштар ул башҡа ерҙә ул тиклем булмай, но һеҙҙә молодцы. Бигерәк шәп халыҡ. Шуға күрә мин Шатман халҡы тураһында бер генә алама һүҙ әйтә алмайым. Бына малай Уфала, я ҡарап тораһың бит инде, бер белмәгән кеше, ну ир заты бер, ир заты, иргә оҡшаған инде былай, ир кеше. Бахыр әллә ни артыҡ кешедән ни буйы юҡ инде шуның, ни, ну юҡ инде. Шул юҡ ҡына кеше малай икенсе ҡарағанда әҙәм танымаҫлыҡ булып байый ҙа китә. Мин бахыр байый алмай интегәм. Не, может, мин дә байып китәрмен әле тигән оло ниәт менән, әле яңыраҡ наконец-то ишетмәнегеҙме ни? Кит инде. Астым бит. Козий пух кооперативын астым. Юҡмы? Ишетелмәнеме? Ну, козий пух тигәстән ул кәзә бахыр һаман берәү. Колхоз председатель бирҙе кәзәне. Бушҡа. Ауыр заман аҡса юҡ инде ул, һеҙҙә лә, беҙҙә лә. Хат шул кәзәне ашап ҡыуанығыҙ тип бирҙе. Кәзә ашамай ни әллә. Мамыҡ кәзәһе аҡыртып балконымда тотам Уфала. Балкон ҙур, әле анда яңынан 100 кәзә һыя. Арыраҡ тәкәһе генә булһын. Зимагур мир тәкәһе икән. Артҡа китеп, терәп, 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 йүгереп килеп, терәп, иманһыҙ, бауырын әйтәм, ал аяғы менән итеп ҡуя. Шишмә бөгөлә лә төшә. Не бөгөлмә, йән ереңә типһендәр әле. Ҡаян алайым мин уға, теге Родриго һымаҡ нәҫелле мамыҡ тәкәһен. Шул Пауло менән асып ебәрҙек инде. Озипов кооперативы. Бер кәзә белән кооператив асып буламы ни тип ултыраһығыҙмы? Була, желание генә булһын. Былтыр йәй әйбәт килде бит. Йәй буйы малай шуның мамығыннан ирҙәргә лә, ҡатын-ҡыҙҙарға ла купальниктар бәйләп һаттым. Халыҡ ҡырылып алай. Яғни әҙәмсә итеп бәйләмәнем бит. Американский итеп бәйләнем. Еп кенә, бынан бер кескенә итеп, ажурлап, селтәрләп, эҫе ваҡытта воздух керерлек итеп, һыуға кергәс ята, һыуҙан сыҡҡас ҡабара торғанды. Пуха, пуха, пуха. Әле былай ишетеп ҡалдым шул кәзәнең, ә? Ну, төймәләрен, кәзә төймәләрен күргәнегеҙ барҙыр инде ауылда йәшәгәс. Бармы? Әстәғфирулла. Шул кәзә төймәләрен киптереп, мынау Татарстанда, Бөгөлмәлә экспортҡа ҡабул итәләр бит. Ишетелмәнеме ни? Ишетелмәһә, тихо, мин беләм дә һеҙ беләһегеҙ. Не, сит илдә шул кәзә төймәләр белән байып бөтөрөп, миллиардер булып бөткәндәр. Төймә әҙме ауыҙығыҙ биреп ултыраһығыҙ. Ул ҡыш үтәр ҙә китәр, мына йәйҙәр башланыр, көтөүҙәр сығыр. Көтөү ҡайтҡан ҡарап ҡына ятаһың. Көтөү үтеп киттеме? Пожалуйста, кем күпме? Ни ала? Мынандай импорт башкаларға 6 штук ҡына алам, мин. Унны һалығыҙ, һеҙҙә минең ишемә. Бөтөн Башҡортостандың төймәләрен йыйып тырып-тырып КАМАЗға төйәп, Бөгөлмәгә итеп тапшырып ҡарайым әле. Не, может, байып китәрмен. Эх, бер байып китһәмме, шыш киләм мин һеҙгә бүтән. Ул байыһам ғына бит, ҡая байыйым инде мин. Ҡая барайым килмәй, сатманға. Малай менән Озипов кооперативын асып ебәргәнсе миллионер ире лә интектем бит. Нисә йыл килгән юҡ һеҙҙең яҡтарға. Ирҙе икеһен бергә миллионы белән эҙләнем. Кәрәкмәй. Ул ирҙең миңә хәҙер миллионы ла үҙе лә. Ни ул хәҙерге ирҙәрҙән ни файҙа менә, ни файҙа? Бөтөн зал почти ҡатып ултыра. Ир заты юҡ почти. Анан да бар бер ике. Анауының бахың ни йөнө юҡ, ни ите, ни бите. Лучше мынау Паулыға бер фирменный ғына, нәҫелле генә, импортный ғына мамыҡ тәкә тауып бирәм дә, менә. Ул бай, миллионер бай ирҙәр, давай, үҙегеҙ мине эҙләп интегеҙ. Сөнки мин үҙем почти миллиардерша. Сәстәремде майлап ебәр кәзәнең майы менән, Әҙерәк һыуыҡ тейҙе. Йүтәл тоторға итә, ни? Һанам түтәлне генә. Нурияға ҙа эләкте, ничего. Ҡәҙерле дуҫтар, Үҙебеҙҙең яҡташтарыбыҙ тип юҡҡа ғына әйтмәнем. Беҙ ысынлап та бер көтөү үҙебеҙҙең яҡташтарыбыҙ белән яҡташтарыбыҙға ҡайттыҡ. Шуның өсөн бына ҡаршы алығыҙ. Әле Нурия был яҡтарҙа булғаным юҡтыр әле. Беренсе генә тапҡырмы. Үҙебеҙҙең яҡташыбыҙ Миәкәнең Мәнәүетамаҡ ауылынан Өфө сәнғәт институтының йыр бүлеген тамамлап, бөгөн көндә ул филармониябыҙҙа хеҙмәт итә. Ул бөгөн һеҙҙә ҡунаҡта. Ҡаршы алығыҙ үҙебеҙҙең яҡташыбыҙ, Бөтә Россия конкурстары лауреаты Нурия Басырова йырлай. Исәнмесез, кадерле якташлар. Әле сез Олег Локмановның Назар Нәҗми сүзләренә язылган «Матур була» дигән яңа җырын тыңладыгыз. Ә хәзер инде башкарачак җырлар, алар вакыт тарафыннан да, халык тарафыннан да сыналган җырлар, татар халык җыры «Озату». Видал Сасун. Был һиңә ни пантин правый, буль-буль магии, окей, обей. Шотман тамаҡҡа ла керәһегеҙ концерт белән тигәс, Уфала 3 көндә тегеп бирҙеләр. Ведь я этого достойна. Кто не понимает, тот отдыхает. Күлдәкте ничего. Үҙемә лә оҡшай. Килешәме? Почти лайма. Күлдәк ничего, баштың рәте юҡ, баштың. Пеләш ҡалдым бит. Бая парик кейгән инем, былай һиҙелмәнеме? Башымда бер бөртөк йөн юҡ. Шул телевизорҙан күрһәткән һәр бер рекламаны тыңлап, һәр бер маҡтаған нәмәләрен ашап, буяп, һөртөп, ҡыҫтырып ошо көнгә ҡалдым. Аның хәҙер ниндәйен генә күрһәтмәйҙәр малай, ниндәйен генә маҡтамайҙар, рекламаны әйтәм. Теш араһына ҡыҫтыра торғандарын да маҡтайҙар. Бот астағфирулла. Әллә һеҙҙе лә күрһәтәләр. Оятһыҙҙар. Балаларың ниндәй кит, ул Уфа генәме тиһәм, бер көн 3-нсе каналын асып ебәрһәм, исемдәре бит әле уларның, исемдәре ана шул рекламалар. Ҡайҙан уйлап табалар икән, шул тиклем матур исемдәр. Ғүмер башта ҡалырлыҡ та түгел тип тә әйтеп булмай, ҡала бит. Я көн буйы туғай бит берәй берне. Дибелекей генә берне башлай иртән. Марс, Сникерс, Твикс, Натс, Тампкс. Бер көнне 3-нсе канал күрһәтәм НТВ. Шуны асып ебәрһәм, берәү шампунь маҡтай. Эй, маҡтай, эй, маҡтай шул шампунь, эй, маҡтай. А исем башта ла ҡалмаған. Имеш ти шул маҡтаған шампунь менән ҡайҙа күпме сәсең бар, йыуып ебәрһәң, оҙоно ҡыҫҡара ти. Ҡыҫҡа оҙоная ти. Ләпсәйгәне ҡабарып тороп-тороп ялтырап китә ти. Шундуҡ барып алдым 5 шешә. Бер шешәһе бөткәнсе ваннаға кубок яһап, ванна кубок араһына кереп ятмаймы мин. Оҙонайтып, ҡабартып сығам. Ҡабарттым. Кубок араһына сығып та өлгөрмәнем, әй. Бер еремдә бер бөртөк йөн ҡалһа. Керпек менән минеке түгел ул, Нурияныкын йәбештерҙем. Күҙһеҙ сығайым инде шатманға килеп. Ҡашын һыҙҙым былай, күренәме? Теш тә юҡ, алмалы ла һалмалы, һағыл сәйнәп. Һау. Теге мәрхүм Брежнев ағай кеүек булып ҡалдым. Ул һуңғы йылдарҙа гел сит илдә йөрөнө, хәтерләйем Брежнев ағайны. Ват иманһыҙ, гел һағыл сәйнәп йөрөгән, әй. Һуңғы минуттарында бер йүнле һүҙен дә әйтә алманы. Әллә нимәләр әйтәһе булғандыр ҙа инде, мәрхүм, ҡәй. Эй, бәтей. Ауыр тупрағы еңел булһын, аңа хәҙер теш кәрәкмәй. Рәхәткә сыҡты. Менә миңә кәрәк. Я бу теш белән хәҙер һағыл сәйнәп буламы ни? Пешкән бәрәңгедән башҡа сәйнәр рәт юҡ. Бер көнө берәү крем маҡтай, малайттырып һөртөп ҡуя. Башта оппаҡ булаһың ти, ни әйтә ҡалды бит инде. Шунан бер машина булмай ти. Шундуҡ сәпәп ҡуйҙым бер ослай. Шул секундта уҡ бер ҡат тиреһе. Әллә башҡа еремә һөртмәгәйнем. Ато минең күрше бар Өфөлә, Ғәбдинур. Бер подъезда торабыҙ. Теге Белебейский батин алып ҡайтҡан, батидан һуң теге тәлгә ашата торған шәп өйҙә ҡабып тороп ҡуйған. Шуны секундтан эт бала бара башлаған бахыр. Бер кем туҡтата алмай. Әле мин киткәндә лә тауыш сыға ине. Әле Өмөт гәзитәһендә яҙҙылар. Уҡыманым, гәзит уҡымайым ни. Бишбүләк районында бер ауылда ирле бисәле белеп микән, белмәй микән, уныһын яҙмағандар. Ҡыш буйы рәхәтләнеп теге песиҙәргә ашата торған вискасты ашағандар. Икеһенә лә килешкән тип яҙғандар. Ҡатыны икәүләшеп бит әле бынауай, һимерәйшеп, йоморайшып, бүртенешеп, матур булып ҡыҙарынышып киткәндәр ти. Ҡатыны бөтөнләй песиобразный булып бөткән ти. Ҡараңғы төштөмө, ирен тотаһы урынға сысҡан тотоп тик йөрөй ти. Шунан ире бахыр аптырағанның көнөнәндер инде. Лайон настоящий зверь тип шоколад маҡтайҙар бит, шуны алып ҡайтып ашатҡан аптырап ҡатынына. Әллә күпме аҡсарам бит, дурак. Юҡ, ҡатыны хәҙер сысҡан тотмай ти. Но бит шоколадтан арыҫлан күп булған ти бит. Урамда эре хайуандарҙы, ирҙәрҙе бына ҡыуып йөрөтә ти. Ваҡ халыҡтың башы былай ҙа буталып бөткән бит инде, рекламалар белән бутап бутайҙар. Әлбиттә, үҙ продукцияһын, үҙ тауарын маҡтай. Әле уйлап торҙом, торҙом да сәхнә артында уйлап торам. Туҡталып әйтәм, ананда бер камера төшөрә. Төшөрәме? Ниндәй камера ул? Ныҡ ҡына әйтеп төшөр. Хәҙер үҙемде маҡтап бер реклама әйтәм. Не? Әйтәм, үҙемде маҡтап. Ҡасан киләм әле мин һеҙгә Шотманға берләккәндә. Реклама оҡшаһа, тегендә төшөрәләр. Һыҙғырып ҡул сабығыҙ. Оҡшамаһа, тик кенә ултырығыҙ. Шунан мин белермен, бөгөн кис миңә беҙҙең концерт. Әйтергәме юҡмы? Давай, репетиция. Рекламная пауза. Тихо. Күпме елдәр гиздем, күпме елдәр, күпме йырҙар, моңдар тыңланым, смеха панорамалар. Әммә ләкин үҙебеҙҙең Башҡортостан артистарына бер артист та етмәй. Бигерәк тә бына бөгөн байрам хаҡына килгән бер төркөм үҙебеҙҙең артистар һәм дә ки үҙебеҙҙең иң-иң ихтирамға лайыҡ булған ике кандидатыбыҙ вис бергә. Ха! Фах! Афишаға яҙып ҡуйған исемкәйҙәрем көлсөн, мин сәхнәгә сыҡҡан һайын халыҡ тәгәрәп көлһөн. Хоп, тирҙәм, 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 эх, тирҙәм, тирҙәм. Сатирға етә көсөм, юморға үтә тешем, юҡ-бар менән булашмайым, мыннан минең эшем. Ай, тирҙәм, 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 эх, тирҙәм, тирҙәм. Ә бит минең ташым да юҡ, юҡ машинам, юҡ квартир, өйҙә мыжып та ултырмай, исмаһам берәй ҡарт ир. Хоп, тирҙәм, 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 эх, тирҙәм, тирҙәм. Ағиҙелдең һыуына нефть ҡушып эсәләр, һыуға һалһаң ҡалҡып сыға минең ише бисәләр. Хоп, тирҙәм, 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 эх, тирҙәм, тирҙәм. Кәмә килә, кәмә килә, кәмә күргән юҡ әле. Ахыр заман килә тиҙәр, рәхәт күргән юҡ әле. Ой, тирҙәм, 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 эх, тирҙәм, тирҙәм. Иртән тороп тышҡа сыҡһам, күк йөҙө ҡара булып, ниңә генә тыуҙым икән, талантлы бала булып, бәхетһеҙ бала булып, талантлы бала булып. Әлдә генә тыуғанмын бит сәхнә йондоҙо булып. Тирҙәм, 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 эх, тирҙәм, тирҙәм. Тирҙәм, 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 тирҙәм. Тирҙәм, тирҙәм, эх, тирҙәм, тирҙәм. Не тормози! Свистни! Шотманда бер кеше һыҙғыра белмәй тигән була. Ана берәү һыҙғыра белә. Кем һыҙғырҙы? Рәхмәт инде. Хотя бы Аллаһы Тәғәлә шул һыҙғырған еркәйегеҙгә таҙалыҡ бирер. Ҡәҙерле дуҫтар, шөкөр тип әйтәйек, үҙебеҙҙең сәхнәләребеҙгә, беҙҙең сәхнә йондоҙҙарыбыҙ улар тыуып торалар. Бик йыш булмаһа ла, һирәк кенә булһа ла тыуып торалар. Бына шул йондоҙҙарыбыҙҙың береһе үҙенә генә хас мөләйем тауышы менән, үҙенсәлекле, иҫтәлекле йырҙары менән башҡа йырсыларҙан айырылып торған, үҙе килеп тереп музыкант, үҙебеҙҙең почти яҡташыбыҙ Стәрлебаш егете. Бик күп йырҙарҙың авторы, үҙе йырҙар яҙа, композитор, бик тә талантҡа бай булған йырсы алып килдек. Ҡаршы алығыҙ Бөтә Рәсәй конкурстар лауреаты Айрат Халиков йырлай. киткән. Толым-толым үләннәргә чәчкәләр ятып киткән. Җырлар безне чакыра, юллар безне көтә. Чакырма, кәкүк, чакырма, саташма иртә. Җырлар безне чакыра, юллар безне көтә. Чакырма, кәкүк, чакырма, саташма иртә. Эй, кәкүк, урманда чакырма инде, кошлар тавышы тыңлап, сукмаклардан үтә алмый, пәрдәсен тарткан томан. Сукмаклардан үтә алмый, пәрдәсен тарткан томан. Җырлар безне чакыра, юллар безне көтә. Чакырма, кәкүк, чакырма, саташма иртә. Җырлар безне чакыра, юллар безне көтә. Чакырма, кәкүк, чакырма, саташма иртә. Чакырма, кәкүк. Чалгылар яумай үткән, толым-толым чәчкәләргә җиләкләр ятып киткән. Толым-толым чәчкәләргә җиләкләр ятып киткән. Җырлар безне чакыра, юллар безне көтә. Чакырма, кәкүк, чакырма, саташма иртә. Җырлар безне чакыра, юллар безне көтә. Чакырма, кәкүк, чакырма, саташма иртә. Чакырма, кәкүк, чакырма, саташма иртә. Киңәшләшеп алырга иде. Әмма ләкин сәхнәгә җырларга чыккач, бер 30 җырны бәреп, җырлап китәргә уйладым. Сез ничек карыйсыз? 30-ны гына җырлыйммы, әллә 40-ны җырлыйммы? Ходай Тәгалә түземлекләр генә бирсен сезгә, кадерле дусларым. Ярар, кадерле апалар, менә матур иттереп килгәннәр, бөтен дөньяларын онытып утыралар хәзер. Ә менә сезнең малайларыгыз кемнеңдер әле хезмәттәдер, солдатта. Шундый әнкәйләр бар монда? Бармы? Менә шушы җыр сезнең өчен, кадерле әнкәйләр. Хис итегез, сезнең малай хат язган кебек, менә шушы җыр. Ул җыр атала шулай. Солдат хаты. Сезнең өчен, кадерле әнкәйләр. Мин кайтырман, әнкәй сулар булып, агып кына синең яныңа. Чит җирләрдә күпме йөрсәм дә, синең сүзләр гел дә йөрәгемдә. Мин кайтырман, Төпләренә утырып, җырларымны алып кайтырмын мин. Гармун көрегенә тутырып, мин кайтырмын, әнкәй, кошлар булып, сайрап кына илем янына. Мин сөенәм, әнкәй, мин бәхетле бу дөньяда синең барыңа. Мин, мин кайтырмын, әнкәй, мин кайтырмын. Кайтмас өчен бит мин китмәдем. Туган якка кайтып гармун тартып, моңлы җырлар җырлап үсмәдем. Әнкәй, сайрап, мин сөенәм, әнкәй, мин бәхетле бу дөньяда синең барыңа. Мин кайтырмын, әнкәй, кошлар булып, сайрап кына синең яныңа. Мин сөенәм, әнкәй, мин бәхетле бу дөньяда синең барыңа. Бу дөньяда синең барыңа. Бу дөньяда синең барыңа. Дөрес, әйе. Ниә тынып калдыгыз? Әллә миннән ояласызмы? Менә мин сездән нык оялам. Әлбәттә. Шулай бер-беребездән оялып торабыз инде. Ярар, һәр дуслашабыз, Аллаһ боерса. Менә хәзерге җыр, ул әзрәк сәхнәдә бии торган җыр. Ошаса әйтерсез, кул чабырсыз, ошамаса кул чапмассыз. Бу рок-н-ролл стилендә, әлеге заман ритмында язылган җыр ул. Дилә апа Булгакова шигыренә язылган җыр. Күңел капкагызга шакыйм. Күңел капкагызга шакыйм, ачыгысы. Уяндылар былар. Сәғәт 6, уяндылар. Малай булды бу, сәхнәдә тик тора алмый дип. Кадерле апалар, сездән сорыйсым килә. Килешәме юкмы, әллә басып кына җырларгамы бер урында гына? Ә? Килешәме? Яратып кыланмыйча гына матур иттереп бер урында басып җырлыйм. Ярым, сөйләштек. Сөйләштекме? Яра ничек? Яра ничек тә булса тырышым инде. Ярар. Менә бу җырымны нәкъ чибәр апалар сезгә багышлыйм. Соңлап үкенергә туры килмәсен. Радик Хәкимҗанов шигыре Соңлап үкенүләр. Who's Уфа малайы, Рабкоровта тора. Илгиз исемле малай. Оялып тора әле, өйрәнмәгән әле. Беренче тапкыр гастрольгә алып чыктык. Ояла. Өйрәнер әле, Аллаһ боерса. Кадерле абзыйлар, кадерле апалар, бу җырымны махсус рәвештә сезгә багышлап җырлыйсым килә, чөнки ул сезнең яшь чагында авылыгызның бер очыннан икенче очына йөргән чакларыгызны исегезгә төшерегез әле. Гармун тартып. Бармы яшь чакларында шулай йөргән игәй бит. Менә шушы җырны җырлап, бәлки. Сибелә чәчем дип атала бу җыр, татар халык җыры. Дөнья бар. Арыдыгыз дисезме? Арыттырдымы ни әле? Кадерле абзый, менә сез төшереп йөрисез, сез нинди организациядән ул? Әйтмисезме? Местный. А, местный мени? Алай булгач кыланы кылай икән. Мин аты курка-курка гына җырладым әле. Бөтенләй шошалып. Юк, шаярып әйтәм. Без шоша башласак, ул туктатып та булмый безне. Микрофон гына бир, сәхнә бир безгә. Сагынам сезне, авылдашлар, дип җырлыйсым килә сезгә. Сөйләштек. Сагынам сезне, миякәләр, дип җырлыйм. Әйдәгез. Сагынам сезне, яраткан Гөлсем апам Хабибуллина. Айрат үҙе Халиков. Так, булдымы? Бындан ары ҡая кикерәһең? Булдылар инде. Һеҙ ҡайтмайһығыҙмы ни бөгөн? Донъяларығыҙ юҡмы? Ҡәҙерле дуҫтар, рәхмәт килгәнегеҙ өсөн, көпә-көндөҙ шундай матур булып килгәнһегеҙ. Рәхмәт булғанығыҙ өсөн. Ике генә сәғәткә булһа ла донъя мәшәҡәттәрегеҙҙе инде онотоп беҙҙең менән булһағыҙ, беҙ ысынлап та шатбыҙ, бәхетлебеҙ. Инде хушлашыу минуттары килеп етте, һеҙгә нимә әйтәһе килә? Миәкә яҡтарына ҡайтҡанда ул һәр ваҡыт тулҡынланып ҡайтыла бит инде, үҙ яғыңа ҡайтыла. Ҡайҙа ғына булһаҡ та мин үҙ яғым менән һәр бер сәхнәнән ғорурланып ҡысҡырам, мин Миәкә ҡыҙы тип. Шуның шикелле менә миәкәләрҙән, гастролдәрҙән ҡайтҡас, Өфөләргә ҡайтҡас, уңышлы ғына итеп һайлауҙар үтһен инде. Үтһен, һеҙҙән бәхетле, шатлыҡлы, беҙҙең ошо ҡарап торған күҙ ҡарағы ике кандидатыбыҙ уңыштар менән үтте тигән шатлыҡлы хәбәрҙәр ишетеп, шатлыҡтан тағы шатланға килеп концерт ҡуйырға яҙһын. Бигерәк тә менә үҙебеҙҙең яҡташыбыҙ Гөлсемгә бөгөн шушы ҡәҙәр матур концерт алып килгәндәр өсөн сезнең бөтөнөгөҙ исеменнән ҙур рәхмәт. Беҙ уларҙың киләсәктә ижади эшләренә уңышлар теләйбеҙ. Шулай уҡ рәхмәт әйтәсе килә шушы концертны беҙгә ебәргәндәр өсөн үҙебеҙҙең кандидатларыбыҙ, депутатлыҡҡа кандидатларыбыҙ Марат Булатович һәм Хәбир Хәләвич. Сезгә ҙур рәхмәт. Бер рәхәтләнеп ял иттек. Ҙур рәхмәт. Ә сезгә инде килгәнегеҙ өсөн, матур итеп ҡул сабып ултырғанығыҙ өсөн үҙегеҙгә лә ҙур рәхмәт. Сау булығыҙ. Ҡәҙерле ауылдаштар, рөхсәт итегеҙ беҙҙең исемдән Уфа филармония дуҫтарым шушындай матур концерт белән беҙҙе күңелле итеп ял иттергәндәр өсөн һеҙгә ижади уңыштар, бәхет, шатлыҡ теләйбеҙ. Йөрөгән юлдарығыҙ уң булһын. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Рәхмәт шул тиклем матур һүҙҙәрегеҙ өсөн. Киләһе осрашҡанға тиклем, дуҫтар, һау булығыҙ, иҫән-һау йәшәгеҙ. Бөтәгеҙгә лә таҙалыҡ. Пока!